Añár aziza sualor juab. E mosala yiánor mazé beca beci añárar somazor mazé hotá yián fúna za, moulovi ókkol loi hoijja bazaile, moulovi ókkol loi somalosona goille, moulovi ókkolore gail dile, bou sára ói zaibói. Boro hotornak hotá, beci ajub, taajubnak hotá. Moulovi ókkolore gail dile, mouloviye W bebesa gorer, mouloviye zena gorer, mouloviye háram hár, mouloviye misá hotá hoór, mouloviye héyanot gorer, awame hono ítarar loi bazabazi dile awamor bou sára ói zon goi. Iín to beci dhoóñr, yani, eto boro ekkán elzam. Iín kene bour uore ká zagói. Honikka moulovi ókkol loi bazabazi diye, iín abar boure reká zagói kene engori. Húlasa hotá óilde, iín óilde galfára hotá, iín óilde ki beca beci córiyot tela hotá, moulovi ókkolore gail dile, íbar ki moulovi ókkolore ki nizor zatore gail diye diri. Ítar sáre tin aiththa bóuri yíanore gail diye dite. Íte to hono elomore gail no de. Moulovi sábe elom foijje, e elomore zodi gail dedde óile, háfez sábe Kuran Córif hefzo goijje, e Kuranore zodi gail dedde óile, hefzo goijje de tola zodi gail dedde óile, yían ór hotá. E moulovi sábe zena goijje, misá hotá hoiye, dagabazi goijje, héyanot goijje, e moulovi sábe héyanot goijje buli hoiye diri, tui abar íba moulovi sábor en hoiye buli ore bou ká sára óito? Iín ki? Etolla hono kutubus sunnar mazé, hono ahale elome e hotágan no hoó de, moulovi ókkolore gail dile bou sára ói zaibói, endilla hono kitabor mazé, hono habas forar mazé nai. Iín óilde galfára hotá. Toi hotá óilde uán uá, uggwá maincé zodi sáhebe elom, mufti sáb, muhaddes sáb, sáhebe elomore zodi elomore gail diye de óile, e surotor mazé kaán no óibo, córiyotore gail diye, córiyotore gail dile, Kuranore gail dile, hádisore gail dile, nobire gail dile, Allare gail dile, íba foriskar. Zodi issá gorí diye de óile, zani fúniyore, íba din Islamottún neeli zaibói goi, íba murtad ói zaibói goi. Zodi murtad ói de óile, kazi sábe ítar boure, ítar loi ítar bour dormiyanor mazé yíanore alok gorí fela foribó. Kiyólla uggwá musolman, uggwá mumin tái no fare etolla. Buijjó né de ki hoiyí? Etolla bóliyore murubbi ól, onora beci goltir mazé asón. Añí ki hoiyí buijjó né? Uggwá alem sáb íbar honikar elomore zodi gail diye de óile, Kuran Córif hefzo goijje, hefzore zodi gail diye de óile, endilla córiyotore zodi gail diye de óile, zani fúni issá gorí, íba din Islamottún neeli zaibói goi, din Islamottún neeli gile goi, ítar bou zibá asé, íba loi ítar dormiyanor mazé kazi ókkole, bisarkare forok gorí dibo, alok gorí dibo. Eddur córiyotor mazé asé de. Toi yá uite moulovi héyanot gorer, zena gorer, ítare gail diye, ítare gail diye buli bou sára óibo niki? Iín ki hotá? Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Añár báiyor sualor juab óilde, ze maiyafua uwá cádi ói giyé goi ek morotfuar hañsé, tóile hañtokke cádi ónor fore baiccá foijjonto ói giyé goi, maiyafua uggwáre areggwá morotfuaye cádi gorón, zotún foijjonto maiyafua uggwáre foila beçaiye tolak di no fela, tolak diyóre iddot céc ói no zagói, otóba kula zekkán niki endilla maiyafuainde kazir kuçór mazé zaiyóre endilla ektiyar goré de asé, éruimma yó kulai ektiyar no goré, neká main zagói de endilla honó jinis morotfuar torfóttu maiyafuaye faiyé de en kessú endilla kazir torfóttu diyé de edde óiye de en nái. Tóile en obostár mazé maiyafuaye areggwá zamai zodi ektiyar gorédde óile, cádi gorédde óile, yián bilkúl háram, bilkúl nazayez. Kuran Córif mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "والمحصنات من النساء." Maiyafuain ziínoré niki morotfuaindólla háram gorí diya giyé, ér bútore ó maiyafuain ó ziín niki zamai ola. Tóile zamai ola maiyafua uggwá otún foijjonto areggwá morotfuaré cádi gorí no faribó, zotún foijjonto íbaré morotfua zibá niki beça foila accíl íbaye tolak diyóre iddot céc ói no zagói, otóba endilla kula ektiyar gorí no fela, otóba kazir torfóttu endilla honó endilla foskó gorí diyé de en honó no. Tóile En obostár mazé maiyafuaye ar uggúa cádi goredde óile, morotfuaye zodi maiyafua ibáre cádi goredde óile, tarár cádi yían no, yían bilkúl zena. Morotfua edde maiyafua zotkán foijjonto e obostár mazé zindigi guzaribó ba tarár ká tará mone goríyore, tóile yían bilkúl nazaiz, bilkúl háram. Tóile morotfua zodi agor cádi cúda ódde óile, otóba maiyafua zodi endilla cádi cúda tó asé hísafe, tóile taráre Islami zodi endilla kanun óito bóli, taráre endilla ki rojom mara foittó, taráre fattór edde dura mariyóre endilla ki mari féla foittó. Ar zettór mazé Islami kanun no hísafe zaiyóre, tóile yían gorí no farer. Ar morotfua zodi gair cádi cúda ódde óile, tóile morotfuare endilla ki 100 de asé, endilla ki betor loiyóre, endilla ki agat goittó, córi zodi endilla kanun solto bóli. Tóile yían yó e zagar ziín niki murubbi cúrubbi ókkol asé, alem ulama ókkol asé, ítararé zimma foribó de ki, yían zodi tará zainné de óile, hoibá giyé de óile, taráre alok gorí dibolla, ódde maiyafua eggúa foila zamai zibá niki asé, eggúar bou hísafe goinno óibo, eggúattu aijjó foijjonto honó alok no. Há, morotfua foila báiye zodi ibáre tolak de féladde ódde óile, iddot zodi céc óiye de óile, otóba maiyafuaye zodi endilla kúla ektiyar goríyore morotfua loiyóre endilla zirokbot zodi óiye de óile, tóile eçé iddot céc ónor fore, yar fore zaiyóre zodi maiyafuare morotfua zibá niki ehón neká tarár ká tará goijjé bóli hoór, ibáye zodi fore zaiyóre abar neká goredde óile, tóile ettór mazé ki óibo de? Córiyotor mazé yían jaiz óibo de, noóile otókkon foijjonto jaiz óito no. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sóalor juab wazeh bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Ahlul Quran wa Sunna mojlisor mazé añár uggúa báiye sóal goredde, hoódde huzur, górwalittu ocúk óiye, górwaliye kúciye ocúkor abostár mazé, biyaramor abostár mazé zorurot fura goríbolla toiyar noór, razi noór. Héttor mazé maiyafuare mariyóre bolazuri gorí zorurot fura gorón, yían ki jayez ki najayez? الجواب حامدا ومصليا, yíanor juab óilde, górwalittu ocúk óiye de óile, héttor mazé íba zorurot fura goríbolla toiyar noódde óile, héttor mazé íbare mariyóre zorurot fura gorón, mariyóre bolazuri razi gorí zorurot fura gorón, yían córiyotor mazé ejazot nái. Biyaram óiye de ottór mazé córiyotor takaza óilde tuáñttú íbar hédmot gorá foribó de. Tuáñr górwalire bát fat di diya fore, salon fat di diya fore, ziyán gorí diya fore, yían gorí diya foribó de. Dhaktar hán loi za forile dhaktar hán loi za foribó de. Dabai ocúd aniyóre hába foredde óile hába foribó de. Yían óilde córiyotor takaza. Héttor mazé tuñí foran zaito sadde, biyaram óiye de, íbattú gat gom nolager hoódde, héttor mazé íbare bolazuri gorí zorurot fura gorón, yían córiyote nohoór. Atfaiyen na hotá? Ji, nizor górwalir duk cúk buzá foribó. Górwaliye zodi kúciye razi noódde óile, gat gom nolager, ocánti lager, en hoiyóre, yíanor mazé sobor gorá foribó, raiti íba sobor gorá foribó, din íba sobor gorá foribó. Atfaiyen na hotá? Ji. Ar sáte sáte górwalittu gar mazé ocúk lager, perecani lager de, biyaram lager de ottór mazé, híbaye kúciye zodi tuáñre, tuáñlla zorurot fura nogoredde óile, tuñí fura goródde óile, tuáñttú ki gom laibo? Zorurot fura gorá hoóde yían mazé to duní zon to kúci ówa fore, duní zon razi ówa fore, duní zon añce de endilla kúci táa fore. Toi yían laiba to biyaramor abostár mazé nam kala gorí tákile tuñí zorurot fura goríle tuáñttú ki bála laibo? Atfaiyen na hotá? Allah añára beggúnore buzíyore, nizor górwali ólor adot ahlakore buzíyore, tobiyot buzíyore, górwali ólor duk cúk buzít faribálla, éilla górwali ókkole cóuhoror duk cúk buzít faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Sáhaba ólor, nobi ólor moto zindigi gorít faribálla Allah añárare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.